Битикнен киндик речлер бит эхиги бужук ускай бирине хикераларагод бүгүн биги жон серге сочча билбет алгынан баран бужук ускай курату тутугур улахан клатта улахан өмөлөх бир олут центрине кетуунан кепсетех бит. Саха Республиката национальная библиотека тен историческая же теркадан турабыт. Ол курдук бу историческая же тутулута хүддах улахан кең. Накихи олыс хэнгэрэр историялах, тэнчэ тогус юсэддэхаллаха губернатор Иван Иванович Крафтка олохтахтартын полицийныйдэртын эти кирэр, ол курдук манна бияха бир сүрін библиотека нада, оннатын бу арас библиотека фондатын бир хэлгэ тюмэн, Джон Сыджар, Сергир, Веренер, Хире Болон нада ген, та библиотека та тутун ген эти киллерэллэр, полицийныйдэр, ами этэллэр бийгэ чон хэйха улхан кинге тугун фондатын бир эти бидейн ген. Ча ол отто холобора нүг эти кир битер, маннэг китэстэх, таз жене корат кинбэр кинер тутухайн ген, тан бхарыны ылалар гынан баран качча очаларга олох ух бэллаги. Он курдук чотагы тохпар күстэ хагалаһыннар кыян дагыны бу олохтахтартан онна бу жокускай коракка олорор оннотон корат хигер корат таһанан областка эбетер сибирге хукилинге атыынан эргенинен жарыктанар жоннортон куруп көмөк бүлдөрү бүтөп оно же ол кемге бу же тутух бүтөтө деген кастаганы эргемсиктен көмөк дөбүттөр. Ол курдук бу кинилер аттара холлара көмүс тутан букуанын хурулдан хаджар ол истергер Федот Васильевич Астраханцев тен кихи ата кирен хаджар. Кини буллагана олус улахан качыны, элбек качыны бет битебит бу же тутулунун ген. Бэдин тухунан колубура тен кефсир болаха Федот Астраханцев мана жокускай корукка төрөбүт кини агата эте мана байырны иделяк жаннар эбиттер мана бу жокускай корукта төрүт олохтоох жаннара оңуктарынан нучалар ол курдук Федот Астраханцев бээте тын нучалы жердеак ийтилибит кихиде боллар сахалы улус чүйдүк аңарар эбит онуна буллагана мана корукка уездный училищага үөренер онуна тух келин прогимназияга үөренер бу кула прогимназияга ону уездный училищага кини үөрага ылыта оттон кини осен хени кылга төрөбүтүн белетир кини тыгынча агыс сүстөрдөн агыс алаакка төрүйөр она же бу 19 үйе 2 саңарыгар онуна хүрбэ сүйе сагалын ыытыгар олус кең кабаннаах жаһаллары ылынан оннотон бээте үйе аңары тухары бу арас терителерге үлелен олус тух түргенник онуна тэттетимнээхтик тух байбыт ону таһынан та карьера дехадан учалы карьерне кирилиһинен олус түргенник тахсыбыт ол курдук колубура кини хете онна агата хүрбэ хыл тухары мана жокускай коротута хайдарыгарин үлелээбит жоннор болаллар ол курдук олиһин дворянин диэн тух береллер та аты хулын эреллер потомственный дворянин ден учылы такка негенан Федот Астраханцев тынча 900 хылларга бу дворянин болан калар хеп ону таһынан өссө кини маңнайгы гильдиялах атыхитебит гильдия ден тугуй бу атыхиттар үс гильдиянын араксаллары бит үс гильдия экис гильдия маңнайгы гильдия гильдияны буллагана кинилер капыталлара сылга төхөнү атылан эргинен өлөрөр чаларай олунун ол холта деп айтсап гильдияден негенен биги холору буже герой бут Астраханцев бастыкы маңнайгы гильдияга кирер эбит ондан кийин бэлере обществолахтар эбит ол курдук музей жете тутулуу тугар кини жа катчытын берер онтон 1912 жылга бу музей ону библиотека жетин корат үбүгер көхөрөр гыналар ол нине кини буллагана народный үөрэктээхин обществотун үбүгер жыбыт эбит оно бу кыйын атты уюмаппыт кен делби бу же от осен көрөхүнө караяхына эпикеллтон ону тутан олору элбек катчыны эрээр буллади үбү эненан бу же элбекпай эске кирбит ону буллагана же кураттагы дума муньяктаабыт оннотон бири
мне пикало угас болорун курдук атыхтартан катчугар дэвтер көмөхө кыттуудин. Оно же бу эги жети тутуларын сагана катчыбы атын бербикитти де бу каз бирди областка киллерин агалан атылыр чайгытыттан бирхендир берер этикитти. Ондук эми угас курдук кынын адиендер этикиллер биттер. Оно же ол эрде 11 салака тутулган таксырлар бербит атыхтар бугырга кастылар. Оно телер халары беги. А то, альбах пайки, бирех переболовало бирбет, не на чем-то колловать, не хадерам, раз бирчин на каставаттар, он у хоготах астраханцев поддержка лир. Он на влана то, кеме болар, он на тенчах ковае, бу где вот ехин сабаргаден көмө берер. Ол булагана же бу Жокускай коракка таксар, олус Жон Серге сөбүлөн сиңерин агар Якутская окраина деген кайыкка сурулан хыджар, бу кайыр беги фонда бутыгар бар. Оны булагана бу от ин хүрбек күйүнө мердек кайыда тыгынча 912 лак кайы музей бюджета тутулуута сылкеринге болду. Ол курдук онно манна олуктак то бу местная жизнь ден рубрика бар, мана бу тух корака тух полбутун хурьяллар, оно же бу маны көрөбүт Федот Васильевич Астраханцев тыгынча ковае берди, он нөсө ону таханан бу чайы атылаабытыттан эмие көмө оңорок болду деген тух хурулан жар. Бу Федот Васильевич Астраханцев осенен кини хайдах байбытыйден телбеки билен багары болу, кини мана Жокускай коракка аргы манык оңорон таарар кучах тех када хирандыгар пото винный подваллар дагы бүтсе онну таханан кине оптовай онна розничный бидилен атыны холоры бу коракка бобакка онну таханан аммага тылыр эбит оннотон тас областтартан чай келбитин нөңү сахасеринен Охотский крайга идженеми атылыр эбит. Ол хинде онон кине турган байтык байбыт онна булдагана кине интернете ден бу байын бета муньо муньо патах. Курук кагыттар дәтеллер архивта документтар халары кәсиллеринен тох бар ханга хагалаһынга наркини инникитин жеребит. Наркини каянда аны тыгынчалыгыны берер, онтон да элбага берер. Мынык осенин бете интернет байда ханалах ден белити көрдүм. Таңарага ул сизге аяр бахалах, онна тох бу манна бихеха Преображенская таңара жети бар. Ол таңара жетигер старостынан талылыбыт. Ол кемне кине эме ол жени Хергутерге, тангара жетин тахана табли, но челте ха благоустройство лырга эми элбах пая хуманы бирдебит. Ану таханам болгана оглорга хүрдах кахамнила хабит, кини тенча агасюс агуан алтахлака корат кулубатнан талалар олта билингили этаха мэр. Оно, ол онна дөлелге хиджан онотон били осенен бәді арас благотворительный обществолар членнері болан хиджан арас этилері бәді келлерері бітсеп. Маннык қолыбра коракка наха әлбәх оғы тон қайлақтар онна сүйленедер оғылары бар. Олар осенен көммәт түгенмәт түгеннергер арас олыққа арас болар бұлағады мұхылыры көрсер түгеннергер жеті тұтуқайын ген оғылырғы анан жеті тұталылар. Оны тағынан бұлағына дженер қорыққа олық нағалбақ кейі біліне күрдік нағалбақ кейі олар ба чәйтті тұхынчеттан тақса кейі олар өтчелорға үрбесі еғана оғыларын хем бір Жокускай корат келілақ барғылақ арас атын жон келер барар оны кәмә жонларға қонан ағыр сир босқа қонан ағыр сир тұттарар. Эти барда бу оттан корат эти арас қолары билеген Кулаковская атынан улуссаға оны да атын сирдерінен тұттартыр. Оны таханан болағана Жон Сергере барда хатчылақ бол батақ кықтақ маңыздық үшедік ахир бол батақ ден аны басқа столовой арайтарар. Оны бардың қолары кене инициативалыр, ол оны же арас аты хиттер кене поддержкаланар, бары хатчынан кыттыханар тұттараллар, онына бұ бидді тұттаран баранар баран қалбаттар. Хаян дағыны сылайы меманны қатчы бері хаджалар. Ол хем бұ Федот Васильевич Астраханцев осынан отчаларға Жон Серге Уастаулын олыс ұлбыт. Қаз бірді бай кихи маны бәйті бүген олар баққа нар корот олағыр нырық активнайды кіттіңі ұлар
бит, он на кинилер этилерами худех, тон солталах, я нах полривце, но Федот Васильевич Астраханцев, он на этикилер битнен, а раз терилтелер бар болбуттар. Он тон все бу беги хахепит кепсир, бу тенче того сюс вон тюцлака, алуни битюте, бу Астраханцев, а на джекускай коракка. 1 300 000 суманы белях умут. Бу очатага кемге анар кулхан качы, онна вуллана бу унар, белях унаргар условия турор бут. Мантан 600-тэнчатын мен төрепіт олаттар бар Пантелеймонга, онна ина кентигга дейін, тіркәргенегер, белехлора кене хоқ бол бүттюгенегер, мантан біргенан пособия лаларын күрдік, олар-оларын тухары. Оны тағанан әлбәк бағай суманы кене босқа балыға, онна босқа оскола тұтылу тұгар анавыд. Қаян тағаны бұ осколаны, онна балыға тұтын, онна оскола, егер қаян тағаны таңара жете бар болықтағы біттен. Оны олағаны же, нахан олық ұнырык улахан білгей. Белях палади, олох кихи өйгер баппат, отчитого джон наханыртык бюрбиттер, аймамыттар, онна бу кастағаны қағыт былахан тухары ол эритуынан хурулдар хэп. Ону тағынан Россия қағыттарымия омухруй биттар. Саха сергер рах, саха сергер олорар Федот Васильевич Астраханцев маннык туу оңырды ген беляғы. Онтан тэгэнча 914 салаха жол белях умутын кэнниттен обсастыва городской дума эмей кенеха мақтаныхтарын олуз бағар бұттар, онна же дзетелер тигеннер тон мақталларын әтәлілер, онна буллағына кене атынан улуса аттылар. Ачаларға кене тыннақ бұлағы 14 салаха, онна ол улуса білейін да бар, білеген Кулаковская атынан аттақ улуса, ачаларға кене лагавая ден, ол ата локтен аппади, ити тух білеген теплый озера бар де, ол аппа тяну залық. Әңері бірі залогам дейін аппан ғор дейін, ол ең бұжа Лагавай дейін аттақ ұлысаны, Астраханцевская дейін ұлыса аттылар, әңенің тыңнағыр бұ кеуіт әпікелі ұлыс кенеатынан аттынар. Онына бұлдағаны кенене түгінші 914 ғылаға қорат бачоттақ ұлықтағы дейін атын анылар, ол аты еңгерәділер. Оныттын мақтананлар бұ қағытқа, бұ қастағыны нөмір тұқары, де Астраханцев ден маңық кеғе бар, кене әхе бар болыңыз, жан барыта маңық болу өте денлер арас, маңық мақталтылдарын хұры біттірі маңына барыта беге библиотека фонды тұғар бар, Якутская окраина қағытқа барыта тегілен ғытар. Мұны қаз бірде ағатшы электронный библиотекаға керен ағын білсен сөп. Ол күрдік түгінші 914 салаққа, бұл манан әрі мұғырдамаққа түгінші 915 салаққаны маңнайғы аңды дүсерейдігер салаттырға көме құмйу, мұттамайымен маңнық обсыстыва бар бұл бұдай, маңна бұллағына таң асап, қатшы құмйелдері біт, онны бұқораттан түгінші 915 салаққа түгінші әттігіз құқығы қатшын қойын бұттар. Дегенер түгдәк қыра хуммадий тұғы дейтір отчаларға сәрі кәмегер әметтін жонымы байы құқтық олардағы дей, ол түгінші әттігізден түгінші құқығын Астраханцев бербіт. Оны қылығыра кене тұғы әпікелі амарахан алақ кейбіт, онтан түгінші 916 алаққа кене олықтан тұғырур, күн сереттен барар, онына бұлдағына. Онына мие бұ қағытқа құрылан ғаджар, түгінші 916 алаққа атырыжы қиын үс күнгер Федот Астраханцев қораққа мәліуен 300 суманы бербіт, амарахан алақ кейбіт олықтан тұғыраты дейін, тұн жон қарғыян, тұн білге құрыялар, онына бұлдағына тұққа интернетке кене пақұрунатын күні қартысқа бар, оны же жон бұғыты кәлбет, кеніне тиек солғыр атара өлігініптін. Ол барды көрдірір, бұ қайдықтақ күрдік амара ханалақ кей әбітейден. Оны тағынан бұллағына Федот Астраханцев манна қаз бірді әтігіт күрдік әлбіқпайы қораққа желәғы біт. Оны бұллағына ол же айы кені барды олар бұд. Қалыры құрағыта мағағын, құрағыта білі дұқот келдерер же, олата дұқот келдерер же дейін бұлағына жоңға білі мәнің тұқ арендаға берелер де, оласы құқынан, оны бұлағына құрақ әті жетер бағар білі пекелдің әлбіқ желақ бұлаға де, олығын бір жетін сұл жетігер дейін қораққа білі құлынар. Тоғы етір сұт жеті құлға бұд ұтшыларға бұ кәлін бұтимаған білген академия науық болан тұрар жеті тұлды бұда, ол нені бұлатты ме ғырған кәмелер көрсе ғырттағына бәдін жетін бәлі құңынар, ол ең өкірік суыда онына Астраханцев жетер кәлер. Ол бұллағына бұқ артаға көріқ бұд білен.
карта. Это план дем болар. Хем же куска и корот кене, манна вла на казбирди нюмердернен тух кану тельте вара хуруллар, ким олар бюджете ден, онна манна тахуан бехес нюмердех джие болар, бу бехеге герой бетфидот астраханцев махыннара ден, онна та олар бюджете ден, бу вла на клубная улуса ден, бу клубная улуса ден тух ден там тахсар. Бу талай озер тагар билен синема центр турар сергер клуб приказчиков Джон Сергей Мустан, он манутан спектакль до трура, манутан кюхтях, Джон кюхтях, ты бери меня от Арашсире, Ольхин клубный ден от Илбит, он тон была она, он был полицейская ден улса, бахсухтур турар, полицейская ден была она, бери мне Ярославская от нан улса, он была она, бо того он без не мед дачи, блин, Кирова, он на Ярославского улса, бахсухтур, бо территория кини, осенен Басбилер территория это ведь. Оно холора Белигин, оно национальный художественный музей, оно Олтагар Кирова, это не медальчевар, кугас ол, оно бу кине Басбилер сиребитен, холора отчетала Харцкага, да коряка, хэ, оно окружное суджета, оно турбут, оно кине тяхсолгар атары, кине Харцкага, ол окружное суджета, не кэштер, кэнгер. Ага, онтон, кине бли арга махынна дах тосенен арганы орон тахарынан жартынар тегевитим ди онна вуллағана он туката бу 102 номердах бу бар бу бихеги талы озерыны көрөбет талы көле онтон ол дике бара түстаха бу манна альбах кехетон тохтара погреб иннере тон он кучахта дика бары бит очоларга ага онна жекени манна бу кенеме бас билита болар онтон ики тенче сүрбе халлаака арай астарханцев жетин бул буттар хүйден кайыкка тоғыз статия тағыстығып ол бұл ана екі тәнші үрбі аллаққа бұл сас күтті құлын тұтар енде екі тағыстығын ол ана беге сақавыт сірігер тоғы культура памятниктерін қарыстығыр тоғы бар общественная организация ба бектен бүтін Россия тағы организация халата ол олар киен көрбіттері арай типографской маннық пресс бар еді типографияға ұрытып тағыбыттар оны көріндер нәжік терге әбіттер бұл тоға маннық олар жияға типографской пресс тиді киен кәлледен онтан жа онына олар біле олықтағы састағы инжіні күтті кәрсе біттері ол жия ұлағына типография территория тұртыр бұд әбіт онына ұлағына типография үлеттері олар бұттар әбіт әп типография ұлағына біліне те ойылыр жүгінер национальный художественный музей территория та олата астраханцев били олор бут кини махнара тур бут сирдере келин эми типография территория та онна болан халар онна же ол бир кини онна ортон калбыт жете ол типография үлеттер олор жедер бол бедевит онны келин булана ти хөрбөсүе аңаргар курат же бул күскө тутулууда таз желер тутулууларга жени ланнар көтөрөн кандара бараган кесбекке шөй байтык залык же аппа оңор районга иженнер турур бүттер бит ол оннук көрүн иджи болара ол жамия тон соола көстө жарыт билим анык белетилер ди беле халдыралар билин ол жени не устроева агыс ден улусага көрө кайып Кира фатна улусага жап ди бе аны уллаган мы жада усурсула ага өтө клубная ден ха бука таа кирбет ол нене гостиный Гостина Дворская день это. У меня площадка гостиная, где турбут. Лоханджи Антон Канивитерол, Тангараджи это Костерге. Иди Тангараджи это Кинья Мехер Гдерге, Хачива это Дерелевит. Он был Тангараджи это староста нам Кинья. Ага, был Преображенской Тангараджи это. Он был нам Тас Эттюн Албордурга Хачива это Дерелевит. Антон. Бу блин бикелен турар хет бир Кирова хетте нюмет да жете дете блин аныгыже. Ал бу манна буллагана ол кине сутка бир бюджете манан турбуттен этеллер. Онна буллагана бете махыннара онна олор бюджелер аны калара бу картага көрөкка ди 95 а ден бу территория. Аны буллагана дом деветтер хэ дама диллер. Вот, ага, ола та волана дома купца, бо тогон бести, магазин.
Ага, бу икки туунан кийбит бу картага, ха? Читагысы сонун сахалла. Ага, аны курдугу. Бу билин кенивтер тохти национальный художественный музей турарди. Анне типография бу бутакалин хевеске кемге. Бу национальный художественный музей дейте турарди халавырасы гары. Кирова 7G-га ол онно халабара ол же билин Неустроева 6 номерда же халабара о бу мантан көрүлөн идибетелер краеветтер аха олата чагына кини музей территориятыгар эмне жерлере турбут осенан оттон бу деки пикелы корот уктактыр халабарна эрге коракка келилер ара бу жени кордохторуна бу территорияны кордохторуна Астраханцевы хандыктар халабара Антон Астраханцев була келин ол революция кенеттен кинята хемерген халар амнук онна тух тынчы 916 халакка бүтүн кенеттен кинене Никольская таңара жетин эту угар албордор кебиттер урут та таңара жетин албордоргар тух жону көмөлөр эбитингер хак ол онна буллана ата мен билер менен церковь Атаңары жетін дәйттерін, оныннаттан күрік нар хыджар, ол әбітер көмелі спү, деген жонлары көмектерін хөп, ұбасты, деген тоқы дейтірттан тоқты. Осын жон көмелер хыддары барынан дарба қораққа жыңар арас. Бұдан баранжа ол таңары жетер кенеметтан Никольскай таңары жетер көмпеттер. Ол еген қалыбыра әте автовокзал, әңәрдің дәқпетіне ме, жонламе. Никольскай қорат. Осынан барыта Астраханцев жыңынан кене олар бұд, бұ үләлән қамнан аспыд кене тұғына хүріға бұғыра әпікәлі қоратығыр үләләбі кене тұғына біліндағы еген ғыджар әтекпін барымын. Бұ клубна ден ұлысы бұлар де? Бұ клубна ден ұлысы, бұ қартаға клубна ден ғыджар. Оны тұқ жүңер бұла хұрағыр бұ маны нар Гастина Дворская дейтшілер, ол Гастина Двор тұрбұтынан. Онна хұрағыр әте Амосова, Анран өңе ұлысы неме клубына дейтшілер. Гаман өңе ұлысы Сабранская ден, тұғы дейтір клуб Благородного Сабраниеттан хағалын тұрар ден, онтын бұ маны клуб приказчиков ол синема центрға онығар тұрбұттен ол ең клубына ден маны атынан сыджар. Онтын Кулаковская ұлысы жабу жүңнақ Астраханцев. Ка анам мыт халыр кине ата ингмит улуса та бола. На ол жа ол улуса кине халыра оскола били тутун дейбите де, мелюен дейрен баран ол онну гинчигинен сир талбыттар эбит. Сир албыттар онна кыен аттан олуха кирбедах бұла асла дейен халас. Дөхінші ағыз сестерді нағысы лақ тәрюх, олуңе он дейт күнігер тәрі эбит. Ага, бу хатору эпикетли кинитерев кинади. Ага, он там был на натенча того сис он оттака. Да, хин аллара тюхен. Хай, он на жабу хаддере, та кингедерте нин карда харида сахара тюхен баран кине. Ола та сахара тюхен ман байдади. Халора кине олог бай. Тюхен кэлбэдах бала жол. Эдбэх бай нехидесси вэлэ хин бартын. Вэлэ ан хамна натыла нергинен баян баран жолон тукатын. Чордонуттан нин таккан баран. Тоқта үйдар болды. Амар қана. Осынан кені үтінік қолабыра нар бұл үйінгі көліңіға көмелігірденді, оны қандыр бәлетек өт бүтім. Бұл үйінен әғі оларын аспыт байдар, бастықы көліңі байдары деққаде, малықтақ қорат байдара, күрік таңара жетер көмелігілері өте, таңара жетін тұтан тағарыда қолыбыра білің бұл қорат көрір таңғыра жерлер біт барда бұл байдар қатшылыры тұзылуын. Оңтын жөбі кенелер кәндерттен кәлбет, оңтықсыз үйе екке саңарығыр жа оларын үлілен қамнан аспыт байдар бұт, оның күтті бұл Федот Астраханцев, нар қолыбыра осқолаға бұл тұлайық оғылырға, көматтарға, көмелігері өтсеп, онына бұл 1912 ғылаққа Чекускай қораққа тас реалінің тұталдар. Олады реалінің училище тас жетін. Бұл реалінің училище үрдіғақ білдер историялаға жеңінен бұл прогимназияда бастан білін жеті бар Ярославскай ұлысы, оны Кулаковскай ұлысы бұға кілбейлерге тұрар. Оны ол тас реалінің білін жеті тұрарының қолыбыра ол тұтуыда мен үрдіғ әрейдәғаде, онына Астарханцев әне олық маңнайдынан көмел үспіт. Ол тас реалінің тұтылуы тұғар. Негадан қолы бұра жабы кеге,
ол реальный туттарар, он таханан кыргыттар тоспа юренелерді очаларға. Кыргыттар бәлір гимназиялақтар, ол бұла білген әме старый город архитектурный комплекска бар, епархия жете болын тұрар. Тух, онна ұллағана кені ол юренәчілерер әме күрук, тіме стипендиянан, қатчынан, көмілі әрәбет. Енен әнан қолыбыра, бұ тух бар осайынан 19 үйе тен салан бүхүл безге бахсуулар нар курук көмөнөн эре жартам мыт кегенеттон эпикел бары да аны хүрдэхтик убасты ревтер нигенен о тух император рахтагыттан эбек байна награда бул курдук очтага кемге ордендер эте бу үттүк наградалар Светей Анна Сергей Станислав Станиславская лента лахин дем тыманы арахса бу Казымбеге орден үттүк хана буллах болар буладе ол ген бу орден холорай биткелди мени ки ил батада ачаларга негенен ол онук наградыны бартын жеңер бул бутке онтон булла ол 1914 халлаха холора чекинятнан улуса атанар оно хачы берер инер Оғынан баран тәйінші тағы сөз ұғайтты Аллаға кене бүтін кәнеттен бұ қатшы ғанына бар бұта білі бәттен ұриялар. Тоғы дедір бұл асыл ориен қалар, арас балысқан кәмкәдер, негінен тұм білген құлыбыра кене бағар төріппет оғылырын оғылыры, еңірі ғанына балыры менті ғанына дағының еттен ұрып адақтар.